該線無麼好，guys。收了ya, udah selesai. Telah terselesaikan semua. Ini yang disebut. Nah, di balik itu tentunya pada bertanya ya. Kalau bertani itu kakinya harus begini ya. Kalau tidak begini, ini bibit benih padinya ya. Aduh. Terlalu jauh koneksinya, tidak sampai di sini ya. Ini mungkin kawan-kawan ada yang belum begitu memahami bagaimana kawan-kawan pada bertanya yang mengganggu. Kawan-kawan pada bertanya bagaimana ya caranya menanam padi ya. Nah, di sini perlu kita jelaskan, kita ini pertama siapkan lahannya untuk lahannya dulu ya, dan juga membuka parit seperti ini untuk nanti ke depannya pengairan air ya, pengaliran air untuk masuk di dalam petak-petak sawah ini. Nanti ini yang disebut poknya ini, ini bedengnya kalau disebut dengan bedeng ya. Nah, nanti bedeng itu mana yang ada rusak, kita akan timbun kembali untuk bisa mengairi air dari tinggi ke rendah, tinggi ke rendah, tinggi ke rendah, nanti sehingga semuanya teraliri air ya. Nah, sekarang kita sudah selesai pada penebasannya ini. Nanti 2-3 hari lagi kita akan menyemprot lagi agar dia mati akarnya rumput-rumput tuh ya. Setelah itu kita akan menanamkan benih padi yang telah kita nyemai ya, guys. Seperti itu penjelasannya ya. Inilah hidup seorang petani. Inilah hidup di kampung ya. Hidup di kampung ya, kita menyesuaikan, beradaptasi, penyesuaian di kampung sini ya. Karena di kampung sini banyak yang tanam padi ya. Daripada lahan kita ini ditumbuhi rumput, lebih baik ditumbuhi padi ya. Nanti akan ada baiknya untuk mengurangi beban kita ya. Orang-orang tentunya bertanya, aduh guys,這啊，你看這，這喊做白南，左南ya。Ya,左南tentunya棚泥ya。Kalau係講左南，佢講無泥，berarti該毋係左南，佢做kantoran ya。Kalau kerja sawah itu, karena sawah itu jujub ya. Jujub dalam arti會棚人ada. Jadi自家會分佢棚好一身个泥。Ka kala這ya, nah, itu soal biasa ya. Tentunya kita tidak akan takut ya. Kita tidak merasa bahwasanya ini kotor gitu ya. Ya, karena kita ini seorang petani ya. Ini愛係講無鐳分人看衰。Jadi，這種佢个umur ya, umurnya sekitar 3, udah 3隻禮拜了ya, guys ya. Jadi，這買个好个bibit ya，好个bibit，bibit yang bagus，bibit yang terpilih ya. Pokoknya jenisnya itu jenis yang bagus lah. Kita beli di toko bibitnya ya, bukan dari pembibitan sendiri ya. Di sini itu juga ada ayam-ayam kita yang datang ke sini ya. La, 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 la. 無養豬，有養豬个多，佢咧生活數啦，兩頭。等有閒閒个多佢，喊人多佢。係講你有鐳，有人講若背，係講無鐳，ya termasuk juga lumayan lah ho. Luasnya juga lumayan lah dari sini, itu dari kandang babi situ ke sini ya, sampai ke ujung sana ya. Ini memakan waktu untuk menebasnya, guys ya. Ini hari ini adalah hari pertempuran yang terakhir. Jadi sudah terselesaikan sudah semuanya ya. Kita tinggal menunggu harinya. Kalau ada hari yang bagus, nanti kita kumpulkan, kita akan bakar. Bakar rumput-rumput ranting kering ya, kawan ya. Nah, jadi等有天時，好好天時，自家都拿來買哦，拿來燒佢啊。Ya. 啊，你兜儕毋識看到兩班做男哈？你兜儕mungkin能夠會毋分明晒啊。做男juga愛學啊，kawan ya. Ya, semuanya tidak semudah, segampang apa yang kita bicarakan ya. Tentunya hidup ini perlu proses ya. Jika kita ingin sampai ke puncak gunung sana, buatlah jalan setapak, selangkah demi selangkah, sehingga kita bisa menyampai ke puncaknya. 能夠你上个洞啊，kawan。你上到該洞啊，頭來第一你吂曉langsung行去啊。吂曉langsung行去，你愛先開路啊。你一頭耙，一頭斬，一頭開啊啦。Jadi開个路啦，使到你正曉得穩啲啊，洞頂，洞頂穩坐到啊，洞尾穩坐到啦。Jadi係講自家會無本事做一條大路个分人行啊啦，耙條細路个分人過。Ya, guys ya. 分明哦，kawan。能夠係自家無本事啊，做一條大路來分人行啊，自家耙一條細路來分人過了樣啊。Ya。啊，你看佢兜儕个，還吂耙哈？啊，這儕kan隔壁人个哦。啊，呀。你看這人家个男還吂，還吂兩點三口點，了人个男還吂得時耙啊，溫莎juga吂得時耙啊，青青。都買病最難醫，係講叫𠊎想起，就係感情个故事。人家算計會到啦。講大嘴講，係ya. Terima kasih ya. Terima kasih ya atas sapaan kamu yang baik ya. Terima kasih ya atas santunan Anda ya. Anda itu sangat santun ya. 係講你有鐳，有人講也會；係講你無鐳。啊，kawan biasa你兜儕請問阿龍𠊎姓譚个姓名啊，會吼？啊，這咩啦？全部𠊎騙你來啦。這乜个香爐兜个裡放。係講你有鐳，有人講也會；係講你無鐳，分人看衰。啊哈，啊哈哈。Kawan𠊎今下這擺了，有幾儕人靠田啊，毋知愛算多。係講你有鐳，有人講也會；係講你無鐳，分人看衰。朋友，朋友，你兜係愛分明。係講你有鐳，有人講也會；係講無鐳，你看那鴨啊。Masuk mai。係講無鐳，分人看衰。Tampalak樣，𠊎養兩隻死雞，養兩隻死鴨啊！你一隻雞，一隻鴨啊，也還都還無養个人啊！你了，你來拍雞啦，會大隻無啦？分你，分你哦，分你哦，Tampalak，分你哦。你來拍雞幾大隻啊？有兩隻啊？看啊，這隻啊，該隻。你拍雞啦。欸。還多在世界上阿里，得到麼病最難醫，係講叫𠊎想起，就係感情个故事。想到往擺𠊎做世界之時。Mungkin kawan-kawan belum ada yang tahu kalau ini buah apa ya. 這一啲麼buah無，kawan？看人家談情傷心，真想起，你看𠊎拍雞啊！這一隻3-4個囉啊，養到幾大啊？Nah, ini ayam potong ini, ini ayam daging ini, guys. 你Tampalak，你用愛養兩隻死雞，你愛拍雞啊，Tampalak，三四個囉，你看啊。你看啊，鴨春還食毋少啊。𠊎吧，毋會佮你Tampalak講恁多，你兜人生會電子會啦。𠊎 mungkin 年歲目𠊎都去該拍南無啊。𠊎像你樣大懶尸啊！你免到𠊎像你樣形手腳樣長長啊！你看啊！啊！Papua namanya. Lon. dia होना sih ya guys ya. Aduh. 兩絲होना sih ya. Cara makannya, kita pecahkan dulu. Dek, dek oi. Dek. 𠊎妹先食，𠊎妹。Dek oi. 炒加薑嫲。大个白雞，幾个攞啊？來。𠊎種這兩頭果果啦，但係有lahan闊闊種果果強，種果果毋願意間啊，果果一個攞8萬零噸。你看來講無fit啊？Udah selesai, Rangga? Udah. Bisa dipakai? Bisa lah, udah nyala. Udah nyala. Cek sound. Cek sound, cek sound. 好笑啊！架車頭煞到死一兩日。拍手哦。Dek, mau makan ini, Dek? Jangan dibilang bikinnya mahal, Ci Koko. Ayo, ah. Mau, ah? Ambil kantong ya. Ambil kantong nanti. Ngapa hidungnya kayak gitu, Meh? Ini masker. Masker? Ya, biar komedonya terangkat semua. Memangnya ada komedo kamu nih? Hah? Ambil kantong ya, bijinya simpan di kantong ya. Itu, simpan dekat mamak jamurnya tuh, tempat yang satu jamurnya tuh, ah. Itu, ah. Lah, buah-buahnya mahal, 80. Wah, udah banyak, Bapak, ya. Nah, guys. 這係喊做biji kakao ya。Biasa一袋一袋吧，𠊎叔姆賣幾百千。 Ah, jalan tuh. Enak kan, Dek? Enak ndak? Lumayan lah. Pakai piring, simpan di piring mau? Ndak mau? Ambillah piring. Ambil piring kecil ya, dengan sendok tuh ya, di warung kopi situ ya. Enggak. Enggak mau pakai itu. Oh, katanya papi jorok. Tanya mereka, "Halo guys, kalian mau makan buah apa tidak, yang?" Kalian mau makan kakao enggak? Alin, yang, kamu kan ndak pernah makan ini, yang. Alin, kamu kan ndak pernah makan ini. Lin Su, yang, Lin Su, yang. Lin Su. Kamu ndak pernah makan ini kan, yang? Ndak pernah makan kakao kan? Mau makan ndak, yang? Mau makan, Kak. Enak tahu. Manis-manis, asam. Mantap. Yang Ii, Ii mau makan nggak, yang? Ii mau makan kakao, Kak. Mau rasanya nggak? Mau rasanya, Kak, manis. Ini makanan orang-orang kampung, yang. Ini makannya orang. Ah! Masih banyak kok. Santai. Kayak durian, guys. Nah, itu orang tanya hidung kamu itu apa, atau apa bahasanya tuh? Hidungmu kenapa, Reva, hitam-hitam? Ini masker, ini masker tuh. Masker. Masker. Apa orang tuh bilang? Seharusnya panggil Lin Suk Kung. Lin Suk Kung namanya. Bagi dong, bagi, serakah. Tapi ini. Tuh ada orang lagi bilang apa, Dek? Apa mau tur? Ntar saya pulang kampung, saya pergi minta. Boleh? Boleh, sinilah yang. Boleh, sinilah. Reva ndak pelit kok. Reva nggak pelit kok. Masih mau kah? Minta sekampung, Reva kasih. Ndak, sekarung pun boleh kalau banyaknya. Sekarung pun boleh kalau banyak. Nah, gitu dong. Enak, guys. Tuh, bagi, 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 bagi. Mantap. Enak ada. Masih mau? Kayak makan, rasa makan apa dah? Rasa makan durian, tapi bedanya duriannya wangi, manis. Tapi kecil. Ini. Kayak rasa makan durian, kan? Tapi ini memang. Tapi durian yang ini manis, gak kayak durian. Bukan durian, rasa kayak sirsak gitu. Tapi manis. Tapi teksturnya kayak durian, kan? Jelly-jelly. Ya. Ah, bodoh. Udah habis ya, Dek, ya? Ya, sisa dua lagi, masih mau? Enggak. Ini aku dah. Lihat kakao. Kakao啊，kakao啊。這曬燥个fruit，曬燥个啦。像這樣曬燥个啦。這像這樣曬燥个啦。佢一kilo都8萬5。Jadi，該暗自家搣啊鐵門个點點無講Tampalak聽。Kakao啊，kakao啊。Kakao namanya, kakao. 毋係沙膠哦，kawan。你麼个你無聽過沙膠哦？沙膠啊？係講像𠊎阿娘形个倈子，麼人敢來到𠊎个身邊裡？你聽啊，來無fit，佢正無fit，攏攏門兜啊！愛讓𠊎單儕試到無本事。自家細分量个gas啊，兩班閒合𠊎家家一隻耳，開把浪子，無買生理。Jadi南乜拍好了。啊，這榴蓮恁貴，一隻半8000啊，8萬零盾啊，7、8萬盾，恁貴，這下嘛毋好買，kawan。你愛買榴蓮了都毋好這下買哇，你等佢差毋多佢出了个musim，過好久了，啊，佢一下拿一下了。𠊎biasa買一個籠包樣成8、9萬盾，成百過千樣啊。看佢大細，係佢全部輕輕个都百過千，有百五千，有一個鈴鐺7、8萬盾恁樣啊。係講你這下買一隻，該榴蓮會講會嚇死人。開把浪子，無買生理，淨買雪水買果啤。老人家食工，每日去做渴到會死，連个工錢夠毋到一包米。Jadi，頭先个自家看个，這个係肥含到肥啦。這jadi musim yang kemarin itu masih ada sekitar seperempat, seperempat樣啦吼。啊，untuk juga10包。Jadi係講該3隻月，該3隻月自家分panen， dalam arti dah kita ini ya, berarti mudah-mudahan hasil kerja keras kita, ya, bibit yang kita nyemai, bibit yang kita tanam akan membuahkan hasil yang baik gitu ya. Apa yang kita tabur bibit yang baik, mungkin nanti ke depannya akan menuai hasil yang baik ya. 這係个benih padi哇，kawan。啊，你看kemurnian varietas terjamin premium quality kan，10 kilo啊。Jadi該本日賣40 kilo啊，个benih啊。Jadi若愛tanam係lebih 30 零kilo，tanam个benih lebih dari 30 零kilo。啊，你兜講愛食這个，啊，龍清分你啊，報雞啊，報雞報豬骨頭啊。分你啊！自家，這自家食了啊，guys。曾經我一票一票去，徛个兩票一票。曾經你我都，你要告訴我。年年年年要說。愛用𠊎單儕，試著無本事。啊這个水啦，啊這个水啦，可以來食到啊。這啦，佢在瀝青个啦，瀝青个啦，佢白下啦，暗過了啦，啊這拉拉水啊。這水啊。好langsung食哦。這个大東頂啦，air terjun啊，撿下來，撿下來佢落隻tangki，tangki penyaringan，penyaringan裡，佢分離，落桶肚，落了桶啦，正alirkan人个屋下。這个pH水咧90啊，較高个pH水，這係凍水啊。這人毋使煲啊，人毋使煲，可以langsung食，毋會黝。毋會。𠊎biasa山肚个食這水啊。較高个pH个kristal，个kristal air恁大啊。佢跌下个kristal air啦，个pH水啊。上下愛90啦，無上90樣啦。這水啦，air mandi係無？毋係哦，這setengah水啊，這setengah這兜啊，毋係哦。𠊎背後有這个大東頂啊。這水啦，人知相信無啊？你落嘴啦，佢有笑，有甜質甜質樣啊，你那ada rasa manis-manisnya樣去啊。所以𠊎會恁樣拉拉厲害啊，𠊎在河个水裡啦。坤甸山口洋、桃芳、Palangka Raya，過了Marau、Matan、Sandai，還有Aruk、Sambas，有个水啦，無這个水恁強。這个水啦，teruji到lewat這个Badan POM啊，跟人來periksa啊。最強个這个水啊，setengah lestari，係話setengah lestari，行上雲頂過雲頂啊，有大東頂，有air terjun啊。𠊎到到這𠊎賣手个啊，係𠊎到到這啊，𠊎賣手个地方啊。賣air terjun𠊎賣佢啊，𠊎賣佢𠊎帶鳥儕來撈啊，帶鳥儕去該洗涼啊，帶鳥儕去該搞水啊。Kalau到到這，你攏過banyak mandi, hati-hati攏過banyak yang lihat你mandi。無點請konten食飯啊，愛konten食量了啊。該Sato Agung yang baju post lagi ha, kawan ha. Anak buah kan, ini post kita anak buah lah. Pokoknya 你喊你post ya，你post kita anak buah lah. 𠊎講係分你中招誒，講係分你中招，分你食條中招。你anak buah先聽講，OK？佢話先聽edit，你anak buah。當然，好你post你post佢樣啦，edit佢啊，edit佢啦。是。𠊎拍南啊，斬一公中招轉來。恁強啦。啊，這下，南拍就好了，該暗來夾下問題喂。𠊎驚買，這你兜儕敢分𠊎200條了，一兩百條了，𠊎就分分你看啊。莫想，hanya喊分愛無鐳愛。Di kampung apa aja dimakan, tak pakai beli. Pak Abun. 都係別多別多，無鐳，無鐳，無鐳。無搞哦，kawan。好，Santo Agung个店，毋係近𠊎這，近𠊎這佢店，post个搶佢啊，搶佢啊。Tumben makan pisang, biasa makan mai. Sekali-kali burungnya gula-gula. 老人家說講，每日去做活都會死。兩個工錢夠毋多一包米。哎喲，今日係會毋曉，今日係會毋曉拋錨，Santo Agung。Jadi拍錯拍到手都起泡啫嘛，拍到手腕起泡啊，做難啊。腰骨恁拍到痛啊，還曉上馬。毋係罵堂个type啊哈，type死了。有，來，連志龍，等下來。𠊎係親像唐山人了，𠊎著个衫褲了。𠊎也著褲啊，著夾層了啊。係講像𠊎恁樣形个倈子，萬人敢來到𠊎个身邊裡，兩歲好了。啊，自家去搜尋下。無名哦，kawan，kampung Tuli哈，多少樣，kawan。核桃在世界上阿里，得到買病最難醫。係講照𠊎想起，就係感情个故事。這自家做這咧，搬个鐵索夠長，啊，你看，你看。想到往擺𠊎做世界之時。真想起恁無用，到底想無今日下𠊎想起你，想想世上無別个妹子，已經在𠊎个心裡，愛一個人毋係恁容易。啊，分𠊎一杯麻藥水。Naik, naik, OK。Jadi，頭先𠊎話擺啊這先。Jadi，今晡日自家來menyelesaikan tugas-tugas keseharian kita ya。這喊做rutinitas kita ya。Santo Agung naik, naik, OK boss。你个boss个東西𠊎mana敢好你？你个boss个東西，你个ketua besar个好你。Tambah了你哇？Ya, celana terlalu besar. Ayo, kawan. 這𠊎話，毋係个 Karena terlalu besar，𠊎人細手了。毋係𠊎celana terlalu besar啊，tapi𠊎人嘛細手了啊，細了啊。對，乜會細𠊎人。細啦，mengecil啦。Jadi kecil。 毋係，瓜龍，做你spill个細量無spill你，咋啦，本就啊，那麼變个呢？ 無啦，家家毋得啦，樣啦。 喂啊。 該樣毋得啦，會分你搣下手咯啦，該𠊎分你。該𠊎試著無講ganti celana，該下都變無著褲咯。 毋會啦，你去這个這人啦，好愛看啊，有啊，就聲音講。 你吧，比較rudal啦，比較樣个，比較bom atom有個得人驚个啊。你老婆那身个也開嚇到个。 有𠊎吧？ 你係阿公無起來你啦？ 𠊎老公你哦，𠊎老公你个叫搞細節，𠊎樣恁好咯，做人恁樣朋友咯。講你知啦。 哎呀，𠊎老婆那身，哎，該哪啥呀？哦，rupanya，rupanya，該都叫你妹去度叫个講，mati，mati恁樣个事个。哦，𠊎講，咁咩講，真人到啊。Tapi kita kan，係講，毋知啥，𠊎會分你害死哦，講麼事？ 毋係害死你个啦，佢乜做下搞細節，毋係相干。 毋係，搞細節，係講，搞細節係，搞細節係，無masalah。毋係，該下來，不就愛割下个輪啊？ Iya. 搞細節係ndak jadi masalah啊。Kalau ya，你莫看个FB， 哎，做下，做下，毋係，首先你乜比台灣準照啊？啊，你台灣 糟糕，你無，你恁糟糕樣講，不，𠊎你看𠊎樣形，𠊎無根本咩？Paling tidak 𠊎乜都你頭， 頭中招。 頭中，𠊎乜都頭牙本書个啊。你跟有隻師傅恁會偷東西个，龍哥。 啊。 你知啊，你師傅啊，講啊，愛偷阿婆隔離个位啊，你个兩隻啊。 啊。對對對對。 對啊。 剛才，𠊎你一兩日𠊎無買敢講到，該時啊，突然間个，𠊎聽到就封鎖了。 佢多多錢哦，無騙你哦。 哈？ 毋使做，毋使做。哎。買種你啊，愛單儕，愛食又煮菜，愛食那飯啊，又若老婆裝，哎，你愛單儕裝，係kalau其實佢老婆會問佢哦。 係，佢kan恁多樣个，恁多名个好，好了，恁多keluarga netizen，恁樣个，差毋多一restoran食咯。 咁樣水果好，也是正正咯，看到又愛做事，嘿，又愛請anak食飯，佢樣食，咖啡樣。 很細啊。 很細，無騙你啊。 咁啊，自家又愛拍男啊，又做得又做bengkel啦，再做啊，少去票去票去做事，叮當袂做事了。你愛差毋多愛nuntut keadilan哦，你啊。 啊，𠊎看啊，毋會salah。係佢， 也無拜年。 佢無出來，龍哥哥也達到aku mau pulang。去若屋拜年話，jangan lupa potong bebek, ayam, babi, tunggu kita datang lo. Kalau mau dapat紅包ya。𠊎等佢叫屋下，𠊎有enak啊，就包佢紅包，𠊎也食gratis，而且咩，𠊎恁好，你們多。哇！ 你係吂鬥吂感人，你毋知會理念暗了，毋知毋鋪啊，又有煎無是？ 佢乜樣樣啊，當然就恁biasa啦，你係講慢變嘛。係。 𠊎 biasa 年初一， Justru kenyangnya, kenyang mau dia semangat makan sih toh, ndak seru gitu. Hari-hari biasa kumpul toh, yang dia ju kan ngajak ciao sino sih toh. Iya, itu kan momen udah biasa lah. Kalau 龍係 bagi 𠊎過年 itu udah hal biasa ya. Bagi 𠊎 ya, kalau harga gini udah biasa, soalnya 𠊎 biasa 年初一啊啲啊，aja udah，就 biasa 食 Indomie 个，外邊有講食麼个飯啊，有咩呢啊，食个年飯啊，樣子啊。 過年，過年人家講包年包節吧，食落，毋曉食困呢，係吧？ Iyalah，毋曉啦。你係 kalau hari biasa kan kesannya tuh beda lah ya, kok spesial lah, meskipun mau sih aja itu rame-rame tuh lebih enak lah. Pokoknya 食東西 itu memang lebih enak, intinya tuh rame-rame kok 食 pinitan sa. 去聊樣呢，自家摎那一盤飯，甲傍个 belacan 粉，你知 belacan 粉啊？ 知啦，咩毋知啊？ Atau jam 吊家樣个，jam 吊家樣拿去 pantai 樣去，自家飯鋪、細貨，atau 朋友家都樣，該食到都盡有頭哦。 係啦，biasa 人家咩講啊，biasa 人家講係出去就蠻平个吼。係去 ladang 个樣吼，sawah 吼，係拜登吂時食有得好食，講 pondok 好啊。 Musafir, Long, kalau ki 去 nyabu, nyabu, mau kasih 紅包， mau kasih 紅包，你會 Indomie aja，毋會啦。係買一個咧。 Banyak Long. 兩下頭佢金店， 對錯。 佢金店大大，商店大大開，係那東西，佢帶个條鏈啊，講假 M 呀。佢是日本紅包，日本，你係講𠊎分佢紅包啦，𠊎分三大公紅包啊，敢分佢平白嘛，買敢啊，叫你去拿𠊎樣啊。 是會。 叫你去拿𠊎也買東西佢講啊。分佢笑啊，kawan。差，你講到講。 無啦，日本人啊，愛啦，就毋會，毋會啊，masa rezeki ditolak，對毋住咯，pasti愛咯。 Tapi kan, 你那轉去，你kan講masa orang ini hina saya, yang saya pergi ke rumahnya lalu dia kasih saya duit, dia kira saya ini, dia food queue kali, dia pasti佢樣講啊。 毋係，𠊎 food queue 時，𠊎去个拜年房，分𠊎紅包啊，𠊎又喊佢啊，queue啊queue。𠊎又按到阿Q，人到啦，到阿Q來買買嘛，係毋係希望个紅包，supaya過年了得个紅包誒。 你最惜阿Q，你最惜阿Q，係你也感動到你拍那嘛，Q最惜个哇。 毋係啊。 你最惜阿Q啊，你感動到你拍那个啊，提球个啊，提球阿Q啊。 佢阿Q係無買个，無買相干。 無名哦，你阿Q哦，你阿Q無名哦。 無，有尋到啦，阿Q咩嘛，有尋到啦，阿Q到。 後來第一，佢就會南都个舊泥、舊年泥，把黑卵忽到腳割忒一粒了，還有買名咧，阿Q。 你講你忽無係假，tapi你恁強搞細隻啊，問你啦。啊，你會搞細隻啊，你啦。 你啊，這hebatnya，hebatnya人講benih online咯，benih online啊。Tanam benih online啊。 你看啊，post 出來啊，你看，對毋對？Masa邊看你呢？邊看你啊，還有隻細貨个你啊，對毋對哦？ Takut king呢。Laki-laki sejati tidak boleh cengeng kan, Long. Hok mo. 對對對，你講个對。Santo Agung bang 6點啊你啊？ 吂啦，6點啦，樣啦。 有生理無今日？ 多少有啦，做麼落水嘛？ 該有生理咩？好，好，好，兩三百千來買酒食了，買醉呢。Kau jung wa kau mai gorengan ba ngai ba ha, ha ngai mai ciu. 做事做中呢，買gorengan，你愛講來討酒啊，變來討，這個話啊，買gorengan先啦。 係个佛橋時無佮佢討，佢就尋佢買煙買煙哦，煞佢無機啊，那煞佢樣啊。 恁強，恁強傻傻佢啊。 係个，該隻佛橋時，毋使佮佢討啊。 𠊎佛橋嘛，那个rupiah，瓜咯，佢無，𠊎个pakai，个咯rupiah，佢無。佢香港幣啊，台灣幣啊，樣个啊，佢 愛啊。有个四頭个啊，有个四頭个啊，巴拉西亞啊。 有四頭个，對啊，有tahun pembuatan呢，對啊，佢愛呐，哎，樣佢無。嘛，那有發貨啊，每年係恁樣恁樣个，係恁樣恁樣佢愛無啊，每年恁樣恁樣个佢愛無。 啊，咩？Kalau han pun dia yang kai dia Lisa yang dia an mut yang ha, an mut yang ha. An mut mai mut mai to mai 東西yang ha. 哎，該樣紅色紅色之年，你人毋會看無看笑啊喲。 無買力又無力哈。 無力啊，看相啊，該紅色紅色啊，啊，100千个嘛，看相啊，該佢講啊，每年恁樣鐳講，恁細講，佢發發个鐳啊，香港鐳敢過發。 哦，係，發發個長个都吼。 哎。 特別佢係，佢讀書係，佢毋知會讀个，咧，佢書佢會讀啊。Siapa kita takut, kita paling takut. 佛橋 mas。佢驚，佢驚个佛橋本事佢啊，个佛橋本事佢，屙尿佢啊。 毋會，佛橋毋會aman。 用掃把去鏟你都用得啊，佢較驚哦呐。你把阿龍千間無搞啊，用佢那東西。阿龍千佢無驚，阿龍千佢走boss啊，boss佢面笑啊。 你boss當面啊，你去有，做麼寫歌寫歌子。 係个佛橋佢敢boss，係佢敢boss个佛橋，無boss个佛橋，把佢鐳分佢兜啊。 你啊，佛橋，我boss愛木个，我你看佢， 橋係包芒橋呀。把細个橋橋，橋橋係包芒橋橋，有間好薄毛兜橋橋，用細个薄毛子哦，你啊。 啊？ 你晓得？ Kemarin berapa ya kurangnya 2 juta ya? Ah, saya udah pikir. 2 juta 10 ribu lah. Sisanya di tap. Ya udah. Oke, siapa tap? Ya udah. Ah, 600%. Ya udah, bayar cicil nggak apa-apa kan? Iya, ya baik. Kalau gitu ya udah gue bayar cicil deh. Lu jual emas bayar cicil gitu deh. Oke deh. Wih, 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 叫人行咯，呀。 你， 用到 講話，講話是講話，莫買，莫个小人緊係別个事物。 無啦，𠊎還別樣个無啦，無啦，還有langsung个，還自家。 這前个講話，講話就小心个別个事物了喂。 也毋會啦，自家毋會失敗。 毋係，講saya pasar Bengkayang bro Alung gitu. Ya. Naik mumpung saya di pasar Bengkayang bro. 𠊎有一个上，這貨佢無上，這空股啊。這空股比𠊎个空个啊。啊，人𠊎擔保佢上，我佢問我啦。 你係咩空？你係電子，你名電子龍啊？ 哦，係。特別你講電子龍毋係啥啦。 對無？ 因為𠊎吧，還曉電了，還曉電，電出兩三隻來用去啦。 哦， 啊。 你看， 毋係啥啦，sebenarnya kita sa前本人使用電子用个思想咯。該日係嘎哒嘎哒崩去啦，恁樣sebenarnya 毋會，sebenarnya恁個人个電子龍啊，恁好聽咯。嘛，安妮啊，萬十安妮名。 哈？ 萬十安妮樣名啊，恁古啊，也安妮名啊。 該咪該隻講你啊配合个無？你啊前配个啊？ 有𠊎吧，嘛有𠊎啊，使壞有講𠊎啦，講啊路，還好人去講講𠊎啊，騙人。毋識講啊。 咁你最先post出來嘛，田志龍，田志龍問題啊。Tapi𠊎毋會up，𠊎毋會up，𠊎全毋會燒。Asal你記得𠊎rekening分佢老用現都好啊。 哪一位？你無寄分𠊎，寄分香港，香港嘛，好多，該Linda好兜哈。 毋係啥，Linda好。 啊，講嘛，該平常人个嘛，大家處理好个啊，跟其他 處理好，豬仔。 啊，你豬仔啊，你還豬仔，豬仔啊。無殺分，點點喊佢阿姐嘛，殺無分到啦，都毋曉生事哦，殺分後路無做。 𠊎係無試到仰个法啊，無，saya belum pernah nuntut ilmu seperti你个隻阿Q个啊。係𠊎有nuntut个ilmu強。 𠊎隻阿Q你langsung講，𠊎隻阿Q你講𠊎知，你langsung講，講咩名？𠊎啊，佛橋，𠊎榴蓮佛橋，該哪邊，哪邊係个啊？係山橋係啊？ Gang Nyior，Gang Nyior。 啊，哦，啊，你講清楚來，別上啱佢買名啊。 佛橋啊，佛橋啊。 佛橋係佢真名，哈嘛橋用到佢拿佛咧，榴蓮佛啊，往擺期間，隨便都有佛。 Modus kungkung lui bong jong yun。 啊，有種買名啊，個出名个比賽，就會特別貴。你講清楚來，講到上上啊，樣子啦。 Tampalak，Tampalak kui Hakka Singkawang。 毋係啊？ Tampalak kui Hakka Singkawang。 哦，啊，係，哦，𠊎去阿橋，Tampalak橋，哦，你講啊，去清楚跟好談，你莫真講个翻譯个。 哦，你意思，你意思，幫𠊎 sebut个名，讓人都大家佢愛出來罵𠊎，該頭那𠊎拗斷佢啊！你拗斷佢个頸啊！ 無，佢係恁惡啊，無騙你哦，你無看佢寫出來啊。哎，往擺佢講啊，恁久無打同你呢，無聽啊。 龍，等𠊎轉啦啦。𠊎兜很拍，帶等拍酒去講。好呀。 Rumah saya banyak tanam buah juga，𠊎會帶很去咧。啊，這係無个龍哥，恁樣等到講轉轉樣个，你無个，我就langsung get佢个辦法咧。恁苦个係講帶上帶下咧。你還有恁講講啊，你真係去又來來又買又買啊。你莫講七講八零啦吼，你愛記又記吼，好無？ Kalau人家講lagu lama樣哈。 啊嘿，itu mah cuma speed-speed doang。𠊎講真呢，等轉啊，你幾時轉？真講，一等佢屋下有無啊，佢屋下該佢講無打無啊，了解都無招咯，無誒。 吂知該佢20年前，吂知自家，吂知還在無，你會死無死啊自家？ 𠊎算你快20年啦，𠊎知道人生，做麼都恁平吼。 毋係，該無啊，該無啊，來自家無𠊎笑死了啊。 係吧？又無啊，就你就毋曉買遐吼，毋曉買把店个，買毋曉買啊，也無買價。無誒，等我講佢講，哎，轉啊樣樣來，你啊樣買酒分你啊，帶無啊去，帶無啊，佢恁講佢屋下恁多年咩？他講佢alasan，佢講佢屋下無打無啊，喎。 毋係，佢無，佢講alasan哦。你衝到難看了，佢講啊， 恁難，就講酒你都恁難哦。哎，佢兜人毋知啦，你愛寄人去寄啦，恁方便个个股票个，你睇你屋个。 毋係，係講你愛寄都無寄到40條哦，𠊎恁無意思个，就堵到別人个哦。你係38條啊，38條咪做埋。 打自己轉龍， 係啥？ 太極，吹太極利是。家己吧，買个轉哪裡啦？我已經有人出名講嘛。 家己 講轉係你啊，你咩？啊，家己个轉嘛。 Kita sati ngabuk lidet, ki biasa, bong ha, ki yu chon yu ko, jadi ki ko an amau ki mo singgah ki. 無意思，佢無愛singgah，無意思singgah，係singgah係變難呢，暗暗夜有靠電問你啊。你這咪成日咩買吧，無speed誒，講路。 係。 無無無無，enggak。你常常無隻niat，無隻niat，無隻niat來singgah哦。做麼會難看樣，敢bawa mobil，𠊎較自轉嘛，哦，較自轉。 較自還久，無，無，無，無，無。過年，較自過年。哎，又厲害，厲害，過年，過年呢。 該過年𠊎辦屋啊，年來咧，𠊎都辦2023。 佢辦算工錢个樣嘛，但係年，哎，佢。 毋係。 你講什麼个呀？ 該本日想愛辦去Gajah Mada，該得大橋下个來，jadi無生意，愛辦轉Papua了。 你毋係想買个樣，你屋啊，佢百公百來買。 該會浸水，會浸水。恁驚，該本日𠊎有帶𠊎老婆去看。 Masa係， 𠊎有帶𠊎老婆去看，佢講，這屋恁毋強个，講，這獨宿沙地屋，講，這愛Pak Haji，這還可以，佢講个。Pak Haji biasa kan恁係賣sate樣个啦。啊，這愛，佢都賣sate，賣sate樣樣。 獨宿沙地屋乜恁好啊，瓜龍，有沒到一山有看到啊？Kiri kanan depan有看顯顯啊，乜恁好啊。 係講menurut𠊎係毋會masalah sih, cuman kita sa講驚怕，驚怕無加，無揇到langsung一下落啊，落去後尾有parkir到樣啊。 你莫亂講啊！你係慢啥當然先係毋對。𠊎無弄過，𠊎嘛比做𠊎又毋識弄啊。𠊎又講𠊎問佢啊，𠊎嘛問佢啊。𠊎看啊，有沒到啊，還過該邊啊。瓜龍，有沒到𠊎看係到恁好該邊啊，第一啊，毋使做頭路，愛食咖啡，愛食飯，用咖啡食了伊。你搞到𠊎看你啊，你愛煮菜你對哇，哎喲，看袂得咯。 咩，像該屋間，佢lurus个屋，樣个lurus个了，佢真無lurus哇，愛食咖啡又食咖啡，食麵又食麵，愛otang米又otang米樣啊，真怪啊。真怪啦，愛otang麵又otang麵樣啊。像𠊎這kan berkelok-kelok个屋，berkelok-kelok了jadi恁難啊，恁難sampai啊，像該直直kan langsung。 你莫講个佢恁个个啦，愛otang米啦。佢有spill个摩托个兩桶个，啊，masa佢愛otang米，你第三講話咯，你莫fitnah佢啦。 該桶點个warung tarik atau點个warung。 你fitnah佢，𠊎又毋肯哦。 你毋係fitnah，你毋係fitnah，該本日講該lift个，你無看到哪，你無買有看lift到哪，kakak你做事到哪。講你tadi ambil Indomie berapa bungkus，佢講，講10 bungkus，樣啊。無啊，無啊kan，無啊都講，叫你煮麵𠊎食了樣。講落到青菜个樣，啊，會累買青菜个，講無，毋使，該咪恁多人家菜葉菜葉，係該個炒个，該還好食个，落來樣啊。係哇，𠊎無騙你，𠊎聽係啦。該青菜biasa人家biasa該包菜kan，該permukaan kan naik mahal啊。 Iya, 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 dibersihin, iya, dikupas dulu. Ah, dibersihin ya. Kadang sawi juga, iya, kadang agak jelek. Itu kan buah itu han layak dipakai, han layak dikonsumsi, wah,佢可以拿切下的嘛，切下，哎，我个buah ya。Jadi意思講到menghemat啊，menghemat啊。 哦，iya. Masa佢sampai sehemat itu，你莫講壞佢講啊。 你毋係啊，毋係講講壞啊。 𠊎知道佢買kor，𠊎知道買kor係該間話，佢當時kupas个話，有把佢撿開kupasan，你四散講話吼。 該本日𠊎聽到有開个，屋下就有cantum到一開aturan啊。Makan satu piring itu boleh makan sampai satu piring hanya Senin dengan Kamis ah. Berarti kita peraturan dong. Selanjutnya dia satu pagi makan satu sendok ah. Siang makan satu sendok, malam makan satu sendok ah. Ekonomi sulit ya, ekonomi sulit ya. 這本日佢有寫出來，這類似條个，你無去tolong佢啦。 Aduh，𠊎話有hubung，hubung Hubung ka Akaisa, nga Fa姐姐ka Akaisa mau. Ka aka阿姐哈家了。剛才沒有寄送分你，你毋知無？ 哦，對。 啊，叫啥38兩萬銀。 無誒，佢無飛誒，𠊎佛佢無講買誒，喊佢無定無誒，該飛法人就過死了，買無妥，無定拍死个袂好呢，你啊。 Aduh。哦，𠊎本日你報晒。 誒。 𠊎嚇到去，𠊎問到你無開金店啊，那你阿里profesi咯，咪在，𠊎都看毋真實了少啊，目珠濛濛啊。 講我。 哦，Bang Ti mempersoalkan tentang BH 上色。 係吧，飛法人啊。Masa裝扮个東西，你也沒話講啊，無定个東西你聽啊。 啊，無你就去到啥吼？ 係吧？裝扮个來念。對啊，我。𠊎都 𠊎佛Q就出無啊？誒，𠊎佛Q啊，你佛Q。 你阿哥，你佛哥，你喊阿哥當跟哎。 哥哥。 誒，你阿哥哥啊，哎呀，你阿bang啦啊，你阿喊佢bang啦啊，跟你阿太bang。 Bang啦。你个名恁好聽个哦。 係吧？ 本身个名想分你改掉啊，頭先講啊。有佛Q你變bang啦變得到啊？ 你喊佢佛哥吼，佛哥啊，老bang啦啊，你好啊。 毋係佛哥，該自家見識佛哥叫啥聽啥啦，用現幾多啥親人，人親拜佢，咪攞去佛哦。 沒有啊，就沒多去，往擺的時候多數个榴蓮佛哦。 哦。 佢發現啊，有人講壞你。 有人講壞你。你是無人講壞个，𠊎是無講壞个，上到阿公有。 佢發現慢慢去，如果有這個个目的，如果愛討个目的，出个東西，如果我爸講个拍死，𠊎咩講壞佢咯，慢慢有目的咯。Ini secara keke lo, tertulis lo, 咩lisan講个就佢tertulis lo。Masa sana aku jangan lebih阿Q sama hela, 𠊎喊得阿Q來，你看就會喊嘛，那兄弟。過年時tinggal hitung suci tiap toko mas punya sepupu tanpa lah lo. Kalau kamu mau tahu faktanya. Maksud Santo Agung jangan rebut阿Q sama dia. Oh, 𠊎毋敢，該𠊎，該自家都無，自家無用來rebut啊，自家愛rebut，愛敢rebut了，愛有骨頭，有劍了話，愛曉人目珠人大大了話。該自家骨頭都無，還要去拍臉，𠊎以為senjata自家拍臉，untuk拍男个，該會曉對仗个，mana曉rebut QQ个東西。你QQ有骨頭啊，有鐵錘了啊。 你記得攏無喊阿Q啊，𠊎講毋著。 𠊎識啊，毋係bang哥啊，誒。 Bang啦，bang啦。 Bang啦，哦，bang啦。 不過。 𠊎問到bang啦，咯，bang啦，Bangladesh咯。 毋係，bang啦好誒。 Bang啦，bang啦。 誒，你兩儕，padahal你兩兄弟哦，用，係講个價錢，你係用蘇聯个，毋起來咯吼。 毋係，該佢聽啥啦，佢也都聽到，識到佢bangsat，樣个會打，無搞哦。 毋會，人家呢，毋係你兩儕吼，padahal你兩兄弟吼，結拜兄弟吼，係兩隻喊阿Q吼。Tapi你兩儕又相爭吼，perang saudara，有个吼，你用个蘇聯加烏克蘭啊，个Rusia加Ukraina，所以樣話，跟saudara嘛，都爭啊。 係話，你識無，無隻陰人嘛，無隻陰人了，陰人了，dalam arti dia jodoh, jodoh adik-beradik aja。 無緣分啦，無緣分。 無緣分嘛。 啊，無緣分啦，吼。 該時該講會講毋得，該講講下，叫人目珠啊，講講下，叫人目珠啊，時該乜坐走你山妹裡忒了，sebenarnya𠊎juga愛跟牛來忒來。Sebenarnya你ngalah啦，自家你太過咯，gitu咯，吼。Wajar咯，gimana咯，你都曉咯。 𠊎都叫ngalah，𠊎走到你山尾裡歇咯啊，該還毋叫ngalah？ Ya, sebenarnya你ngalah dong, sebenarnya dong. Ya,係無啊？ 係。 有咩到今日太過啊？今日做個大个包，個大啊，你無看啊？Penguasa Facebook个人知啊？ 𠊎一下班呢，就下先，𠊎都問佢，愛無分佢10個糯米、50個糯米，佢都講𠊎hina佢，老闆hina。佢會恁會sensi啊，𠊎掠貓，掠bang辣啊，bang。 Bang辣。 Bang辣啊。 你分佢10個糯米是，嘛啦，毋免啊，本身人對佢啊，佢嘛咧曉得講呀，用米用10個糯个東西。 啊，今日kan用，自家kan rasa一隻kemanusiaan，jadi自家分佢用啊，十個糯。佢毋會啊，daripada佢otang balong，otang兩個糯11點半啊，jadi kan sosok無行，還分佢一下腳尖是不吞个咯啊。 Ira ka Iran satu iyong punya. Beda lo. Ira ka Zilong eh. Perang Ukraina, Rusia rebut tanah. Kalau perang Alung sama Tampalak rebut Aceh-Aceh luar negeri. Ah, lihat putih. Tu ke cang sama lah, kurang lebih mirip. Saudara teh rebut eh, bah. 你屬於了咯，在山那度就一開不打了，愛去尋該个titik-titik temu，啊，會得該開kotak樣咯，該開kotak樣了。 蘇聯佮烏克蘭，敢講爭天來啊，爭未來啊，啊，你兩儕都爭阿姐个四四方方闊闊个啊，有成啊，你兜啊，樣啊，哈，樣啊。你講𠊎闊口啊，係啊，電子龍口。 係，係，著，著。Cuman自家咧kan毋係講到langsung brutal來，樣現在啦。 係，無都brutal來。毋會arogan啊，你看，都毋會，咩啊？ 自家咧毋係講大主啊、細主啊，像佢kan brutal咯，搶人來搶人來搶人樣現在。佢个係毋係，佢个係毋係對樣个哇？毋係對頭啊，對牆个啊。 咦，佢kan上个書頭像圖啊。啊，最好个，佢kan做像圖啊，對啊，頭像圖啊。上世做个啊，係無？ 哦，係。 啊，佢kan做佢个slogan。 無，kemungkinan吧，biasa佢聽kan事故了。像豬頭，像豬頭，像豬屎个啊。 講無？ 係哇？ 你真講快啊，不提位啊。 啊，樣嘛，個spontanitas個遽啊，樣啊，個遽得到啊。 係啦，無時期是樣有个話，一個。 你啊，無啊，買啥無愛啊，該都用个話，該買哦，該个brand都出啊，都收啊。該brand呢就出了啊。 該bomb係攝片个，弄過來了，無搞啊。 該隻花花姐，花花姐啊，佢3000%澳洲啊。 花姐啊，有恁叻哦，毋會輸佢哦。 3000%哦啊，賰到你啊，你bertahan咯，賰到一開个破破个啊。 還有變bertahan啊，毋會啦，還aman。你5點半了，毋會哦，愛轉咯。 愛轉咯。哦，好啦。 Di panggil tensi lung, cuma aja masih bisa. Memang besar hati ko Alung ni, Pak. Itu biasanya mah. Kong han tensi itu biasa lah, ho. Mbai an keke lah. Mbai kong nampen lah, ho. 該乜兩歲，你話乜兩歲，𠊎分佢細到五六年嘛，已經嘛kebal忒哦，樣啊。該買保鮮布都，保鮮布綁落了啊，kebal忒了啊。 我哪會講啦，對，這來，來，好了，沒有。 好，好，好，感謝。龍哥，minggu ini無鐳好買酒，係無？係你講鐳，鐳啦，成日都有，成日樣啦。仰完全無鐳都毋會。你仰生一兩千噸、兩三千噸樣了了，啊，都袂還有。係講仰多多个鐳係會無？但係仰有多多个鐳，自家還个拍南。總之做麼頭路係樣講無夠哈。總之做麼生事，做麼事了哈。人都無講無鐳吧，kawan。該世界上啊，你兜無鐳，人家真正恁衰了啊，衰到頂核了啊。該最無最無還有兩三隻仙鐳，樣个啦。還有兩三隻仙鐳，兩三千噸樣啊。Tapi你kampung肚裡歇到，先樣講生下肚咯。Makanya𠊎講你kampung肚裡歇到，生下肚有，都有，都無，根本錢無个哇。根本錢無好做个樣啊啦。當下你kampung肚裡做生事呀，makanya生下這會走去拍南，自家會去出去做了樣。𠊎欲講，講你兜聽啊，該本日啊。𠊎領到一副門啊，領到九條零个門啊。該人人拿條板，你兩班去買東西。該本錢有，有dari cukup untuk買一副門个啦。Ini ponakan dan adik tai palat, jelekin tampalak si Raya kate terus.無，𠊎無講壞个，kawan。自家个panglima ada live無？恁像無live咯呐。𠊎會無看到佢live哦。恁像係佢blokir𠊎也毋係哦。啊，毋係哦，Bangla啊，Bangla啊。但係聽到Bangla啊，你會死啊。𠊎耳空有个係error咯，你哈。𠊎耳空agak error-error。很lancar背。背海死一山人呢，bro。很lancar背海死一山人。該講𠊎害死人啊？佢也merasa，tapi佢都kan毋會，樣啊。Tetapi ya, udahlah, itu tidak perlu dibahas lagi, itu tidak penting. Karena keseharian kita itu tidak hanya waktu kita untuk di live sini tidak hanya berulang-ulang mengatakan hal-hal yang seperti itu ya, kawan ya. Karena kalau kita tiap hari membahas tentang masalah itu, berarti kan tak ini lah. Boleh pinjam 5 juta無，Long? 你愛同𠊎借鐳樣形？Boleh pinjam 5 juta無樣形？該兩下𠊎都會搶人，會搶人咯。還𠊎借？該兩下啦。係講喊到驚啊，驚啊啦，驚定著落暗間啊，毋會驚个。會搶人，會搶人咯。Dek, udah mandi bang, Dek? Udah kah? Ngapa itu talinya ndak diikat, men? Malas. Bikin apa tuh? Kantong itu untuk apa? Ini. Main. Untuk main. Ndak usah main, ndak usah isuk di kantong situ. Ini papa pencet. Oh, apa tuh? Mana papi lihatnya? Coba papi pencet yang gelembungnya itu. Oh, ada gelembungnya nih. Eh, bisa meletup-meletup ya, Dek ya. Long, nga palak車食，車食白酒，食到加心肝甲。無，吂Long，白酒無食恁多。Long，係哇，無買酒食哦。𠊎無買酒食哦，kawan。𠊎才講𠊎買1萬噸，買1萬噸來食。食了，乜好了，睡目。𠊎笑一通啦。拍，練到久，拍該種个無？拍个南。拍到生當生當起票起票，徛个臉，會拍手了，拍手大家个掌聲還自家分鐘，分个拍了，分收袋收袋。拿去燒，燒了，燒了，分打个一輪藥水，打个面筋面了，个種一下長都種啊。Ya, mudah-mudahan有hasil啦。今年，今晡，毋係今年啊，今晡个，dari 40 kilo, sekitar 35 kilo樣啊，个穀種啊。今晡打到有，ya, mungkin kalau kita tidak lagi menghadapi有halangan，就是講到musim，musim啊，樣啊。Kalau panen到強，panen到好，ya, tentunya bisa merubah一个roda ekonomi yang ada. A little bit maybe sian hiung wa kawan ni monut doki. 1 kilo 17,000 pun lah. Ni mai 10 kilo wa 170,000. Sedangkan 10 kilo wa 3日最久啊，3日煮啊，3日170,000。170wa ni 1日tambah 6萬盾，讀書鐳吧。Tambah落去菜鐳啊，tambah落去火鐳啊，tambah落去水鐳啊，个个咧咧啊。一隻日子會幾條用啊？係講經濟無麼好，經濟無麼好，無夠。會無，apalagi自家買米，untungnya dewasa mabuk kenapa selalu jelekin lako dewasa? Dia ada salah apa dengan ni? Oh, Mariana. Ini kita tidak menjelekkan siapapun ya. Ini karena ini boleh dikatakan tentang pro dan kontranya ini ada juga ya saling juga jisi講到相衰了，毋係講menjelekkan，這喊到相衰了，樣啊。佢有了𠊎，𠊎毋有了佢，佢無了𠊎吧，𠊎無了佢啊，樣啊。Jadi自家都ya jangan terlalu jisi講kepokan urusan seperti inilah. 這都恁閒个生事kawan ya. Jadi自家kita ini semuanya sudah cukup dewasa ya. Bahkan ada juga ya udah bekerja di luar negeri, di sana, di manapun ya, semuanya yang ada di media sosial ini tentunya pemikirannya itu lebih jauh daripada saya gitu ya. Ya kawan ya. Jadi, dia kayak inti bermedia sosial ini, ini kita kan main di dunia maya, jangan sampai dibawa ke dunia nyata, gitu aja lah ya, kawan ho. Yang kita main boleh yang sportif aja, yang netral-netral aja, jangan terlalu sensitif gitu ya, kawannya untuk menanggapi ya, jangan terlalu sensi. Ini sebetulnya bagi ngai ya, yang udah hanya untuk mengisi waktu aja ngena, mengisi waktu kita keseharian lo，從先自家做南轉，jadi有朋友加上到自家live有搞笑aja lah. Tetapi mungkin sebagian itu mengatakan, menjatuhkan, menjelekkan. Tetapi begitu juga dengan lawannya, memang begitu. Itu inilah namanya bermedia sosial, tetapi jangan sampai keterlaluan. Yang ini ada. Oh, begitu. Ya, kawan ya. Kalau kita ini kan tidak semua orang kita ini berani mengatakan hal seperti ini dan juga begitu kemungkinan besar dia sebenarnya dia還無有隻來去哇。佢又來講自家，自家又無又來講佢恁樣啦。Jadi ya udah impas, impas, impas aja gitu，樣樣啦。你笑笑我講哈。Kalau di antara mereka semua, kita kan tidak pernah mengatakan kalian ataupun siapapun ya. Jadi alih tidak ada. Pun你兜儕去看, anggapnya sebuah hiburan ya. Tapi hiburannya jangan juga sampai terlampau batas gitu. Jadi yang sewajar-wajarnya aja gitu ya, kawan ya. Makan ikan sama酒。無去煮啊，我老婆講咩？佢無煮，佢無煮，𠊎煮啊，你煮，佢煎就開了呢。Nomor rekening kamu mana? Kirim bungko, sekadar buat beli 酒 supaya ngomongnya lancar. 钞票啊，少啊，幾百兩百了。紅紅燒啊，摎分个火爐來。Jadi頭先𠊎拿一把蠟啊，兩把拿放佢夾，拍佢夾啦。Kalau人kan用拍，kalau𠊎kan用分，用分啦，用分个，你分个，你分个，就基本分手。Nomor rekening kamu mana? Kirimkan lungko, sekadar buat beli 酒 supaya ngomongnya lancar. 無有kawan。𠊎也理得吧。知道，知道，就去啦。無做事哦。毋好，用毋好就好。你睡啊，無意思。做男人毋好就好。Tapi毋好你乜做，毋好乜做。Aduh, 𠊎想愛搣个悶呢。愛搣个悶个bahan都無啊，kawan。生樣苦都苦啊。分10條个鐳，分10條个人哪有條半啊，比較買。愛買个東西，六條零愛買啊。真个啦，自家在苦到keterbatasan呢啲啊，毋知啥面咯，自家懶尸咯啦。毋知啥面咯，自家毋會做咯。Tapi有兜人佢kan想來種想，𠊎拿分你條半个做好來，做好來𠊎會幫手，你本來佢自家做好佢會幫手自家。Tapi自家話，佢毋知啊，種樣啦，佢毋知自家，無啥自家，無啥自家都，毋係恁大本个人做這條路種樣啦。所以𠊎話memperjuangkan這个bengkel咧，hanya bermodalkan 2萬盾去開啊，開到今晡日啊。但自家本大做个生意，自家毋敢領啊。Jadi saya一个keterbatasan gitu lah. Keterbatasan itu bukan karena kita ini tidak berani mengerjakan. Jadi 你兜儕biasa自家去買貨用个啦。Mungkin係講自家家己相熟，毋知幾久啊，或者怎樣啊，mungkin還曉。Tapi自家Lisa juga正merintis啊，正番merintis。Jadi自家知道mengalami一个kesulitan sedikit。最苦个sedikit。你有收入，有收入，tapi一个keterbatasan dari一个意思用modal啊，樣啊，juga恁苦咧喎。你有modal無收入，juga恁苦啊。你成日就對人去想，佢有道理，佢想毋知做麼个啊。Tapi自家有收入个人，倒轉，倒轉用去貓意思講到个無時時話，到變老樣去啦。𠊎有笑咗，𠊎笑啊。這个本人𠊎練个悶嘛。練我个悶一副，該種去嘛。𠊎下山橋樣，𠊎笑買鐵个，無買生，又看到轉。跈个車个本人个，該趟車都恁樣去講咯。該前四五年前啊啦，該趟車都𠊎撿个車。該無加都𠊎撿个無加。Jadi往擺𠊎kan無開bengkel下，做金，做了該个本錢。該無加都分𠊎買手，買萬學當萬係啦。But恁樣啦，存到上幾十條本啊。𠊎都走去養豬，養豬養四頭啊，養雞咯，養雞，養，該都該死去个年corona啦。該鋪𠊎最凶个啦，最一凶這个係了。大家做咩事，超根本應該有個曉分，𠊎也見到𠊎養豬啦，曉學，該只是曉啦。𠊎想無辦法了。𠊎想無辦法了啦。𠊎想𠊎毋會開bengkel，𠊎對養豬樣个啦。Jadi 𠊎用个卡隆包去撥沙，大講个撥啊，用个無fit得在啊。你想个，該豬欄个，豬欄个沙，沙肚啊，𠊎用个無fit得在，每日都在。在也不頭時，𠊎打cement啊，從2時分到打8、9點啊，做一pondasi个，做那打cement打豬欄打就好。𠊎都去跈人家做下事，該有通常變个車落有人都，𠊎做吹好。出來出到，你叫跳鐳咯，真人無辦手𠊎咯。出到14人跳鐳咯，為啥出到14人跳鐳？佢一滴滴還𠊎，滴滴還𠊎時，小妹个鋪佢還到𠊎三條半咯。該豬子个只是有還恁便宜，𠊎買三條，買三條豬子啦，喂，養四十零日啊，四十零日佢牽子啊，牽子个豬啦，該鋪佢一下養17條啊，哎。𠊎嚇到，欲養恁多个豬子啊！養17條个子啦，該條細條豬嫲佢養10條啊！該只是有了，𠊎想，𠊎把走出啊，𠊎走出這𠊎妹夫了，會分𠊎爬上來了。會養出本年零上个2年呢，佢發死去啊！無時𠊎背後𠊎做豬欄做超佢往擺啦。往下啦，𠊎想愛做豬欄做超佢啊。Jadi𠊎想愛翻養个，養豬嫲養多啲啲啦，𠊎買淨買个子樣啦。𠊎就買个子啊，10個條，10個條往下。𠊎就翻做啊，翻做啊，豬欄翻做，就你啥。𠊎都係講做做，佢曉翻發展，該子𠊎拆超佢啦。拆超佢𠊎養六七八條豬嫲啦，𠊎淨買个子都夠恁多啦。哦，呀，感謝。𠊎想哦，養七八條豬嫲，因為𠊎想𠊎養个豬，佢也養17條子啊。啊，該啲，佢都佢曉食哇，生20零日啊。佢鐳賣出都17條啊，17條tambah該條豬嫲也養10條，39條啊。啊，該20零條大大哦啊，20零條大大哇。佢三隻一年間可以養三輪，該都養哦，有七八條豬嫲，兩條豬哥啦。搞到人家無買啊，無買，自家養佢大養佢賣啊。吂知該下一下死去啊，哎，分佢死超了，𠊎超得到。今晡日啊，該天真正頭𠊎欸，自家落後了啊，落難了。還分佢試个練啊。該鋪𠊎就試到，試到連人係無本事對天無講。人來啦，無本事對个天樣般來求你啊。Tapi自家juga無salah个天啦吼。愛買啦，愛買𠊎還出落同𠊎uncle買咯，𠊎幾張𠊎買咯，買咯。𠊎翻想你20零條去做買樣个。啊，買𠊎靠風啊，靠風佢無價，出20零條个喎。出到22條都毋係salah，𠊎靠風佢無價。𠊎下山橋樣佢無價。佢愛差。你知𠊎做買啊？𠊎做春啊。𠊎吂聽白仔擔，騎春啊咧，𠊎屋下裡先做春哦。做春啊，燒壞忒啊，燒紙白盒啊，賣魚脯啊。Omong panjang lebar, nggak ada percaya sama pengangguran, hai wah. 𠊎 pengangguran. Jadi做來做去，該鐵6000零噸啊，燒來燒去，𠊎都燒鐵真好賺。問題分佢跌賰2200噸啊！該𠊎都牙手哦，該kredit一隻月哇，四條二五零啊，上來四條三啊。哎，毋係𠊎都，oper轉分𠊎老婆个親戚啊。Jadi佢還轉𠊎，𠊎無佮佢，無算到恁足啦。27條零个鐳，𠊎佢還轉𠊎17條。17條𠊎翻了去做金啊，了去做金，超超，一滴都無轉一本，又無做啊，哎，咪就寫上頭風啊。哎，你講該至少完全無接會了無夠，多細貨吧，該至少後了，該corona係話13年點樣壞啦。13年點樣壞啦？咪頭燒日痛，頭燒日痛啦。這頭髮阮做做，還心肝還毋定啊。食餐飯去到還食毋落。𠊎上兩輪頭髮corona哈。上頭輪啊，𠊎轉對攤，去人轉對攤手啊，手對攤對折啊。𠊎哩攤啊，攤對折啊。啊，真正苦啊，真正流目汁啊，該只是啊。𠊎聽講𠊎妹壞了，壞了生也燒完轉，床下哭啊，床下開口蹲啊，該不斷真插𠊎哩落了，插哩落，插練深，你當然，當然，𠊎對出來，對出來𠊎去哦，𠊎想扶𠊎無扶，𠊎手跌下來啊，哦，𠊎手斷了咯，兩個手斷了兩萬好了咯。因為𠊎手𠊎來綁綁綁上來啦，用个三台。𠊎翹半路，𠊎想𠊎人會昏會昏哦。Jadi該𠊎就下樹頭下睡，3點零愛臨天光啊，該人過，該人過佢問𠊎到買个，𠊎在到啊。叫你轉啊，無用，𠊎轉啦啦，哎，恁樣樣，叫𠊎到買無？𠊎講，毋係，去到毋係兩萬多買死，tapi𠊎歇在等我裡，𠊎30少哦。叫你出暗晡歇來，你個樣，個樣，個樣你去該啲puskesmas那，𠊎載你puskesmas个，不要載𠊎个puskesmas个。Puskesmas係，jadi，𠊎這手斷个話，佢有搣，佢有佮𠊎練，練到𠊎離晒。講𠊎毋願離晒，你咳，咳死啊，就離晒。這轉啊，你自家師傅壞，自家心肝亂亂轉了，有半路會擺到樣个啦，啊，有個分啊。愛買𠊎，愛買叫啥用車去接𠊎，接𠊎載桃芳醫院，載桃芳醫院叫恁樣，恁樣割開恁樣傷病个樣个講。𠊎都毋肯分佢傷病啊，𠊎講毋愛，佢用啊cement去打咧，較少啊。佢用啊cement去那做佢啦，做佢就是打cement打佢先用，該醫院个cement啊，無了做bangunan cement啊。Jadi𠊎都講𠊎毋愛，𠊎講𠊎尋先生个樣，用先生駁。有隻先生叫駁𠊎少了，會搭啊就到面下啦。面啊，叫殺你背囊你殺面手。面手𠊎又好轉，好轉啦。𠊎桃芳做，對村落做到10個條路啊，搣啊少搣少少。搣啊少啊。上下，上下自家做，你難生个東西，你災難个東西的。人會算嘛，該天日總會斷个啦。人个東西嘛變毋來。毋係你老闆搶啊搶毋到。因為該只時候自家想到啦，想今晡日做起又來，還二擺無恁苦个樣个啦。係講吂係你个咧，你就恁擺了變毋來。兩班搶啊，人呢，人嘛無愛比人个樣个啦。你無可能人家做恁好，你就去做。吂講過自家曉賺到，佢曉大賺到，但自家吂講過曉賺到。該做金做四通無甲飛手走啊。買變到做少年新个仔啊，走去養豬。走養豬，豬按養四手啊。該只時候啦。該只時候memang有目豬叫啦，該只時候啦，無目接了了。有腳了還走無路啊，有手好做啦，還做毋識路去哦，毋知會做麼个好，係那人个人啊。你，該天个時，做尾來，該天來考𠊎哦。考𠊎分自家隻思想來轉向。轉向死到啊，死到一隻人嘛，無恁貪啊了，無恁貪。鐳命啊呢，人命我無好對鐳命。Jadi，到今晡日𠊎有想到啊，想到啊，做apa adanya个了，樣啊，去到又做，乜叫乜做，無做乜錯了，了了。毋使要像該晡日樣病了，毋使要像本人，本樣病，本人，自家應對自家知道，就樣做啊，做到啊，就會來病，病來受病，有个，咩个種个病落了，鐳你尋到，病落就身體無報到了，愛食東西又食毋得。無心都把病哦，樣啊，𠊎就有个無麼意思个樣，做一隻人合你在這世界上啦。Jadi，兩班來管兩班个病，係講毋係你个話，該天嘛煮了你恁好了。該天煮了分你恁好，你經過買，結局你得買。結局个啦，該最尾个條路，最尾个點去啦，最尾个點去啦，係你好就好了。Jadi，好了夠了个，好了夠了，你夠擺了个，你夠擺了。自家毋係無去尋，無去變，無去做樣啦。你毋會生生該杯水吧，你又浸到佢噴到出恁多了。人係有骨一杯水樣。該人來有骨啦，該係落杯水樣，你莫搞啥啦。來算啦。你嘛會有經過个甜，有經過个苦，有經過个酸，有經過个辣个咧，正曉知，正曉知兩班還無隻人類啊。食到這杯酒啊。𠊎就知道， jika kamu dilahirkan dengan takdir yang baik, kamu tidak perlu dengan khawatir tentang hidupmu. 𠊎吵咧，門背裡吵个呀。Jadi banyak你死去恁多愁理由咧。Long habis kena judi, ngaku aja. 𠊎本來就賭繳往擺，到山口洋人還係人了。佢tetap賭，有賭，有賭。𠊎欲講佢聽，無擺𠊎就甲賭个人。賭了用啊，細個啊，大來下，𠊎放下𠊎無賭。用啊，大來就放下𠊎無賭。用賭个東西，到今晡日𠊎就甲無買有賭啊。賭个東西話，毋曉發展。假使講你這个工作都還免開啊，你仰般來賭？你不離空來。有樣往下有鐳，有个有賭，多多少少有賭。前期你做頭路做到，你頭路無買順節啊，有痛哦咧，你無走去賭，你走去賭要結凶哦。你愛含𠊎阿龍千個魚湯來啦。剛剛20零歲幾百條鐳打人呢，你知道嗎？我有聽講，無加做閒哦，20零歲啊，無時該20零歲个知識係我啦，該自家有幾百條鐳打人呢，你知道？所以佢兜三個做出來頭路用啦，把佢𠊎都很本事。Apalagi該毋係始終佢家來个，該騙人騙來樣个啦，該把佢𠊎吧毋會heran个。哎，單儕拚來咧，較好係个能力啊。單儕拚來，較好係个講啥。你都應該跟佢講，佢曉講啥，佢講到佢來哦。佢曉聽吧，佢聽到佢來，佢曉看，看到佢來，佢曉想，想到佢來。Jadi bagi𠊎啦，bagi𠊎毋會奇怪个，完全無奇怪啊。毋會heran啊，你無奇怪啊，ndak heran，ndak saya herankan。因為到像自家个壓力較大啊，這壓力係人變比自家个，該兜人佢跟毋知，該兜人，佢曉講你，曉講你，有兜人講你好，有兜人講你壞，也都合少佢啦，講呢。Intinya𠊎知道，恁多事情𠊎就捌經過了。自家毋係講落來講大尾分人來聽。自家毋係講，毋係，自家都毋係講，恁快mudah putus asa人啦。最重要係，第一來愛曉bersyukur，第二毋好putus asa。往擺𠊎食試過手了了係，試過手，你愛曉terima，人愛曉terima自家个人apa adanya了。無忒分想過強啊！想過強了，才會stres。自家無本事menghadapi segala sesuatu。Jadi自家menghadapi segala sesuatu，你愛有隻ketenangan jiwa。這ketenangan jiwa喊做心法，kawan。這心法啊。Jadi belajar dengan tanpa long kalau nggak mau capek kerja。恁樣係啊，無爽來講佢聽ya。Tuhan menciptakan manusia untuk keseharian kita berjuang, bekerja keras dan berusaha. Itu dia ngai prinsip ada. Jadi像untuk mengambil你看contoh-contoh yang tidak baik aja mana. Kasih contoh yang tidak baik. Kasih佢有開个ganjaran。佢有開喊到有个sebab，有个akibat。該下你毋相信，該你會有可以來看。𠊎講你佢會對个毋對啦。佢有佢个答案出來啦。你日你曉樣形，你笑你曉歡喜啦，下二擺你會痛苦。有人先痛苦，下二擺樣歡喜哇。有人佢先痛苦啦，下二擺樣歡喜哇。有人先歡喜，結局佢痛苦啊，樣。Ya，這係無ganjaran，一個ganjaran，一個tabur tuai，一個sebab dan akibat。該你毋使喊𠊎搶佢，該你愛搶佢，你搶佢啊，你毋使喊𠊎去搶佢啊。Karena人个東西無奈比啊。人个東西無奈比人運氣啊，樣个。因為自家做出个生事，bekerjalah di jalan Tuhan. Manusia itu bekerjalah di jalan Tuhan. Kalau自家人啊，意思兩樣講咯，做出个事情嘛，愛有天，愛有地啊。嘴話，這嘴話會冷行多少，這media sosial裡biasa。Biasa个啦，kawan啊。Tapi心肝肚無忒分壞對人。心肝啊，無忒分壞對人。𠊎敢講你幾擺啦，你看往擺，自家可以來看。往擺佢講佢恁靚，往擺佢講佢恁強，往擺佢講佢恁神，往擺佢恁講佢恁厲害。到今晡日你看，該天嘛會報應。時間行到該去了，該天會報應。人嘛毋使報仇，人毋使放起來一隻仇，一隻恨，一隻仇恨來不納人啊啦。時間會到啊，隻隻你可以來看个，該人對你無啥啦。Jadi結局啊，佢愛尋自家死个人啊，佢愛尋自家死个人啊，吂講過自家會苦死个啦，佢拗落自家大海啦，吂講過啊，自家會沉落去个。佢拗自家个人吧，佢拗自家个人啊，佢想自家个人吧。吂講過佢就係後生个嘛。這kawan，啊，這kan，這還無在理一隻，這陽間个社會上啊，這南洋天理愛啦，南洋天理愛，人在做啊，天个在，天在看个。每日啊，你做出个事情，雖然你有騙到人，你有騙到个天，你有騙到你自家，你想愛講个會錯。較好个啦，較好个話，自家打贏咯。能夠佢係金啊啦，能夠係佢係金啊啦，佢永遠永久啊，tetap係金啊。係講佢銅啊，係講佢鐵啊啦，佢兩半都佢毋會變金啊，佢tetap係銅，佢tetap都係鐵。過了金啊啦，你兩半燒个啦，你緊燒緊久啦，佢个錢緊低價。佢个kualitas啊，kualitas啊，緊好啊，樣仔啊。Ya, kawan ya. Jadi，到這為止semuanya ya。食飯先。你兜儕食飯食飽，你恁閒个會，你恁閒个會。好人啊啦，人行路好啊啦。雖然人會笑佢牙啦，雖然人啊啦，會看佢恁無啦，該天嘛會看佢，該天了還會照顧佢啊。人吧，該天嘛無切本之路个。好啊，緊係好，壞啊，緊係壞。自家毋需要講人壞啊，都講麼儕壞。該你可以慢慢來看，慢慢來看啊，樣啦。慢慢來看，該時間最重要啊，在這世界上呢，好壞啊，該時間呢，會彈出分你看，該結局時候啊，樣啊，結局个時候，到該時間行到該去啦，佢會彈出分你看，semuanya itu，樣啊。Lip sambil makan lung。Ya，到這為止，semuanya各位六親，ya，兄弟親戚，朋友啊，semuanya sehat selalu, Tuhan memberkati kita semua di mana pun berada ya. Sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun, dan juga sepanjang masa ya. Sehat selalu semua, 食飯先了。你兜儕食飯先。你同𠊎講還會啦，𠊎會同你講還會。你同𠊎講好个會啦，𠊎就同你講好个會。你同𠊎講壞个會啦，𠊎就同你講壞个會。那就搞完了。Jadi，咩到這為止，𠊎講呢，semuanya ya，身體健康，semuanya，南無阿彌陀佛。